Selamat datang kembali di channel Pagi-Pagi Mancing. Dan ya, kali ini saya kedatangan paket. Sebenarnya paketnya ada dua sih, satu lagi yang ini, tapi sekarang kita unboxing yang ini aja dulu. Dari tampilannya sendiri atau dari bentuknya sendiri, teman-teman udah pasti tahu kalau ini adalah sebuah joran. So nggak perlu berlama-lama, langsung aja kita buka. Dari sebelah mana ya? Oke, sini aja ya. Ya, ini dia. Mari kita buka. Oke, untuk packingnya sendiri sangat rapi. Dia sudah pakai ini. Ya, ini sih bukan paralon sih, tapi lumayan kokoh juga. Dia juga sudah pakai bubble wrap. Oke. Ini dia, ada kartu garansi, bisa dilihat. Saya kartu garansi ini dikeluarkan oleh PT Dunia Pancing Indonesia. Ya, saya order ini dari Dunia Pancing. Dunia Pancing merupakan salah satu reseller resmi dari Daiwa Indonesia. So, mari kita buka. Oke, kita gunting saja. Ya, tampilannya seperti ini. Jadi ya, kita gunting saja. Oke, kita singkirkan. Ini dia, salah. Ya, ini dia. Bisa dilihat. Ini dia jorannya. Ini adalah Daiwa Bluebacker Light Winnowing 70M. Oke, kita lihat tampilannya dulu. Kita buka dulu. Untuk covernya sendiri dia berwarna hitam dan ada jahitan warna apa ya ini ya, silver mungkin di bagian pinggir-pinggirnya. Di sini ada tulisan Bluebacker Light Winnowing 70M dan juga ada logo Daiwa di sini, bisa dilihat. Itu logo Daiwanya. Ya, di sini ada tulisan lagi. Lihat. Ya, BBLM 70M. Ya, mungkin ini serial numbernya. Oke, mari kita buka. Ya, ini dia jorannya. Oke, kita buka satu lagi. Oke, untuk materialnya sendiri, bahannya sangat bagus. So, saya suka covernya. Kita lipat, kita singkirkan dulu, kita keep dulu ya. Ya, sekarang kita ke jorannya. Ya, ini dia, Daiwa Bluebacker Light Winnowing 70M. Oke, tampilannya seperti ini, bisa dilihat. Oke, dan ini bagian ujungnya.
tampilan lebih lengkapnya saksikan di video berikut.